Хьасан, вай хьатӀавенар, Хьасан. КӀаьнк вар со тӀа. Вай? Атта йо гату, конца атусла диш са, ва аптека вар. Аптека ваха веза. Аптека — это серьёзно. Загрузится я ещё. Фи, у меня одного так лагает. А спокойно, хӀамошри. А чё, дӀайолае ницкъ ма? 8 секунд, 7 секунд. Загрузиться даьдац, да? Да, да, да. Звук есть, а картинка. Чуть-чуть ещё подожду. Самурай, подчёркивание, СС, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, самурай, маьрша воагӀа. Руслан хьакхаьча вац? А? Руслан, Руслан, а. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Informations яц шун, саг хьац-хьац ма. Информация, враги кругом. Аса. Кругом враги. Кругом враги. Никому не доверяй. Бейс, бейс, бейс. Да, да. Руслан, хьакхаьчав? Кхоачаш, кхоачаш. Аптеке вода. Аптеке ваха вале, аха. Так, вара нах хиннаб или шо ду уже кхоана? Скорее всего. Цхьа точка хинна, жи бочка хинна. Зях аз. Ветер пошёл, мусор пошёл. Ветер пошёл, мусор пошёл, я. Ну, вот так, вот так, вот так. У меня ни хера лута нет. А, хьая, мичай. На первом этаже. В туалете. На первом этаже пятиэтажного кирпичного. Сейчас, пожалуйста, UMP. Что там, УЗИ, конечно. Короче, компенсию на УЗИ. Да, всё, возьми. Этот, жопку на М-ку. Я уж не понял. Это сам, я думаю. Я, нах цу этажкашта бар. Машина. Очень хорошая машина. Ух ты. Всё, нагибатор валар. Аптеке ваха вел. Добили его, да? А. ДӀадолхаш да вай. А чё здесь ловить? Хьа бахьа, бахьа. ДӀавала хьай, дӀавала. Патронаш дукха да са. Лутим, лутим. Справа стреляют. Нийса, нийса, бахан. Уходи, уходи, уходи. А, давай, давай, давай. Здесь где-нибудь. Давай, всё, охрана заберу. А как ты думал? А чё, так можно было, я? Даггара тхо дӀадетташ, даггара. А да, со волча Ӏокхувсаш доллар вийна вац. Да, цихи вообще хӀама яр. Нормально, ладно, движение, бобби, по танкам унтер, не лезь туда, куда не надо. ТӀехьа ва, баг. Са аптеке ва. Саг бӀаргавайча, кхералу тхо. Ӏажа лоба тхьабо. След дус. След дус. Мишта долхаш да вай? Мишта долхаш да вай? Багги. Дакъош долаш хиннад. Я возьму. Я возьму точку. Еши фрагменты диска яфи. Фахма жи. Яма тема хай. Я, юк худдеца, мишта елир. Точка мучаца чӀулаш боз би. Трёхэтажка, вот. И снайперка шоай гора, хӀама кура, хьадаккхаш. И эти. О, шиман. Точка уза буша. Ещё это, пламегаз есть, пламегаз. Вторая бронь, если чё. О. А, прицела хӀама яц? Скорее ещё. Ши аптека шоана, дин ба шоана. Аз хьаэца, мичад ша? Со йихи ва. Со йихи ва, Хьасан. Хо патронал масса вия. ХӀанз тахан ва. На, аш хьаэца, аптечка аш хьаэца, аз, ну. Ан мини хьаэца. А, со аптечка ма е. Да хьада патрон. Ловушка жо. Ловушка жо, фоттер уз. Патрон. Вектор ези. 90 патрон. Ага. Ну, красавчик. Красавчик. Прицел ца хӀама еза, что любой. Тактический ложи били. Ай. А, есть, есть, хьайца. А, здесь компенсатор есть. Хьая. Баркал. О. Эскадроном, да? Икс мягчик бодра, чахти. Дагар вахча, дагар вахча. Аз дукха кхийсар на шестёрка, восьмёрка. А, да мяндр. Там, любой-нибудь там, какой-нибудь. Ши четвёрка ма аз Ӏокхессар. Хьаежа Ӏам ала, ютубе тутуш тӀа. Следующий катка Ӏочуяьлча йоацаш хул. Хул дер. Ну ладно. Цхьа волча хьецке шугар. Шугар теши бе эца чуа. Ма вур цо. Завалил он его. Здесь? Ни хера он не добряк, ни хера он не добряк. Чё-то мы разделились очень сильно, очень сильно. Ваша хит ви? Стратегия. Ай, ну. Аули. Вода дайся. Хават туся дайся. Хасан, ты ж помнишь? X, любой, X, любой, любой. Ну, там, да? Здесь лутано. О, в тех домах люди, люди. СЛР ещё не. Б, Б, Б. Нахуй. Ну, вон тех, это вон по направлению щас. На 60. Да. Да, на 50, 60, да? Да, ну, на 60, короче, да. У меня это на 50. Ну да. Блин, X хьа ца лохе, мне будет. Хасан, они с той стороны подъехали, так что, ха, не знаю. Хьажа гукъа. Аккуратно, вылазь. Ага, са, са, са. Сюда еду. Нет, дальше, дальше. Дальше поехали. Ну, там бишь будешь мужеский. Они туда, что ли, подъехали? Дальше план мишта? С зоны в зону. Аттила. Вместе с зоной в зону. X коря ещё не. X да коря. Мишта, ха. Тухаш, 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 через Малгобек, да, ардолдук. Блин, а тут шаша. Мини понял, да. Если цу двойка, то саг нах халбиеш, ма бийцигаш. Просто вай хӀанз царна аттолаш хилча, если там более-менее какой-то есть, там нормальный человек, то дергаш хьашташ да. А судья, ты что предлагаешь? Уйти в горы, наверное? ХӀанз карта, хьажал карта, мишта ча. Всё план отсюда было бы заходить. Справа? Давай, давай. Здесь я наверх. Справа машина. А, дальше, дальше надо. Справа я. Из подняться дуй так, холм. Ангаре, зон даьхача, да, арвал хо купчича. Поле маху. Да. На это, тут двойка-то нах болча хана уже всё это, да, ну, Ангаре. Ничего себе. Одного положил. Ничего себе. Потихонечку в зоночку. О, справа ещё. Меньше йолча нах ба шоана мишта. Там зачитываешь, да? Тима, ох, там простой игрок. Все такие в деле. Да. Так и на пределе. Да. Может, это вспомнил. Да, заманчиво, да, набраться было. Ши дроп укхо, ме. Сохраняться. О, да, чуть-чуть. Хотя хьава, во, хьава. Хада, бля. Вот Хасан, это, я дроп хьае, цхьа тӀа хьац. Ши дроп бидла ач вахт гуаш, я мола. Ши дроп, бен. Дроп хьае, цхьа тӀа. А, нет, сон, давай. Цхьа патрон вал, а ту, на. А, да, ам тиет. Машина, машина, машина. Хорош. А, ладно, там машина. Цхьа во. Справа сейчас. Надо валить отсюда. Это плохо место. Граната кхесса, граната кхесса. Эй, буча. Духьал вакх бӀаргача на 30. Граната ешко на 30. И я съёмный лачка ва. О, ты гон. Каца, тупо, граната. Что, да? А вот ты, Тимур. Халява, халява, а вот такой. ӀотӀагӀа, ӀотӀагӀа, ӀотӀагӀа. А, ӀотӀагӀа. Сейчас, вот он. А то два Мухаммада, Дими, два Мухаммада. Халуш нах бушен, я. Ну, что ты, Турса. Бля, обучал. Адда, гараж, белши, ши вар хьаваттала. Вот и халуш ба. БМК, цам, ца есть, азбину. А справа вы, сана, вы справа. Болик жив. А? Ага. А, болик шайса. Да, вы. Е. А кхоана хьаотта ма веза. Сабар, сабар де, хьаотта ма веза. Си вешик иди вахар. А де он шан лоус хой ма ва, ца хаза быз из ачхой. Да то белши тига. Лоус хан хацузи, авул вести, цан де дести. А, ачхо аптечка. Да. Нормально, нормально. Ачхи. Прицел. Тупо, а чё долдуш? Прицел, да? О, ну что, звёзд, Аса? 10 секунд. Аса, болик. А там мячик справа, вот, холма ехал, а. Аща да, блядь, цыган уж дат модер с хапа винчул, аща да, бля, вода. Ай, водер, водер, вош, ца, вот. Вырубить вячул, я цыган, дат водер, со аз герз дет, чё, цул, я со гена, я шкумот. Всё, Хасан, дроп, пол дроп, желтая, делать, а ну. Са, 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 са. А ну, суть. Когда, там, где хуй тулас, пидор. Ты просто перепутал, может, тогда. Рустам, цу вырубить я хаери. А цу вес, Справа дропать, а не, а. Бля, налево муду, всё. Бля, надо что-то. А есть, дроп, а есть, да, чхиди. А есть. Зоник. Ай, их и море, вообще, я. Да, он накидывает, златый. ХьатӀа машина, хьатӀа баьхка лутать ме. Аща да, бля, да, машина ла. Цун дехьа дац. Эй, я пацан, вот. Слева. Пацан. Кура, кура, кура. Нормально. Алла, тебя не спасти. Да вот, да вот, да вот, под открытым небом. Вот справа, вот справа. Ай, давай. Да. Шан тарик вайгас моцун, гой муча харият, вот, мо. Харес, моментально реагирует, я. Цудес, вош, сувиц спер барге, ху баргиц я, вош, сувиц спер барге. Ай, хейтерсы, эй. Аттар, да, да, ахин, я, хаду. Оза, да, о, да, о, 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 да, о. Да не, о, засечён, да? Ух ты. Наоборот, боком ты становишься. Хасан, ты ничего не докажешь. Да, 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 да. Кому да, Да, вы правы, я не прав. Других вариантов нет. Владивосток, Владил. А. А дилха дицкла. Вообще дилха. Ну, вообще, это долго. Эй, китайский товар, мичара да иши хойшан, да, да, Китай. Китай, их юалишан. Вайнах кук. Китай, да. Ва алейкум ассалам. Их юалишан Китай. Граница. Ханна я раша? Вообще Китай, да? Шанхай ханна я? Шанхай не был. Гонконг, Пекин, Шэньчжэнь, Гуанчжоу. Гуанчжоу, Энчжоу. Из хьа мел аьнна китаецри. Хуян Ян яхаш хӀама я. Мишта? Хуян Ян. Село я. И вот моя любимица, Накасука, Накасака, я, ё. Губерния, мне нравится сборная Японии, там, бляк, бляк, ё. Там цӀераш яха, и вот моя любимица, Накасука, Йокохама, я. Накасука, Накасаки. Накасука, Накасака. Сука, сака, суку, суку. Да, японский, егиш, эггара хоза я, ох, мир. А, мо, хоза бараш, ийс бараш. Аж японкаш, бля, цхьа ши тайпа, бля, цхьа ши тайпа. Эггара, бля, востребованный кхалаш жи, мире, ну, чай, мала жи почти. Чё, я? А? ГӀазкхий, украинцаш, вот, славянка, а. Востребованный? Эггара чӀоагӀа, да. Кхалаш дӀакхувлаш, хьакхувлаш, тӀехбувлаш. Эш дӀачуетташ. По железу работают, да? А, по железу. Эггара чӀоагӀа болх дар, э? Эггара чӀоагӀа болх дар яхе, может. Ях. Болх дар, бу эггара ийрча бар, э? Хьарбий шайхашта Ӏаш хуло. Эггара востребован бу уж, вий? Ва, Тимур, физ, Шанхай тича салаӀа ваха хиннав или по работе хиннав? Ну, и по работе, Оксана, и так. Даже. Ах, здесь, о. Хуяниш, хуяниш. Хуяниш дича. Хьай, Тима, ахча мел дувцаш, хьа, примерно, салаӀа вахав, допустим, Гонконге вахав. Всё зависит от твоих потребностей. А путёвка санна яхача? Что? Ну, туристический, да, путёвка санна хӀама хилац, кулик. А, масала, из билет шийца водурс. Ну, хьаца хьа мел дахад, яхаш, хьа фу ха яьккхад? Сона хӀама хац, что, мишта да хӀанз, получается, что тӀаккха да, сакхердаш там, ну, со молаш, узаш вац, со дий, я, к примеру, там, значит, клубаш там, я тоже не хожу. Всё, со дар вохч. Сакхердаш, ну, хӀанз, а цига доадар, ну, гостиница. Дальше гостиница зависит, малагӀа гостиница, я ца хьежжа дий. То есть она может и там Лысого гоняешь, лысого. 20 долларов стоит, и может и Ва, Тима, хӀанз, мишта ала хьона? Цхьа 100 тысяч ахча дахад хьаца примерно, да? Ну, хӀанз, хьажал, дукха йоацаш, да, Шэньчжэне вахавар со, я там на три, или, да, кхаь дийнахьа вахавар. Фия, ну, да, там ушло там 150 или 200 тысяч. О, ой, бля. Ну, я туда, как бы, нах мичаб уже? Тоже по суете ездил. Нах бар шоана уже, нах. Бар, шоана, да, мичаб. Шица сколько, да. Парват млелю, цудухьа. Хьа уз йихьо троташ, а чуьрца. Ерва, ерва. Можно. Ши ур, ши ур. Саг малелаш, уз со волча хьадел ши. И лутан да, чай, дом, уз лутай. Руслан, хьо хинна ду таш ди? Саг малелаш. Чич, чич вон. Юкъе вал дулхи ташки чич ба шоана. Вот, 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 вот. Из малув? Валейкум салам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Алхьамдулиллахь, моги. Алхьамдулиллахь. Шу деза шоана, моги? На крыше дверь открыли. А, стримчанский, да. Да, стримец. По стриму. И 4X есть, а? Есть, есть, хьайо. Чё, есть? А, пацан, ладно, халтуал. Ага, всё, баркал. Дукха дехар да цо сох мани. Асан баргаш бомбиш. М53 из автомат. Ифиги. Ну, а я вообще калаш. Из цо асан. Васаби. Кхы фу я сона, хьал дукха хӀама жуьнаш. А фу я, тусу? Герза фу я. Асан, хьа мича бар угу хьалаш? Второй этаж, а я обстреливаю. А, красавчик. О, всё, красавчик. Дукха хӀама ура сона, йори. Вирк. Второй этаж, да? Да, есть такая. А мича ву этаж, видишь? Эй, я, эй, я, хьаечан, со хьаечан, бед ба май кулу. Хьавола, уч хьачуа, до этаж, даш ду, хьавола. Садил су. Садил су. Со уч хьачуа, до этаж, улу чекат бу буеш. Метка отталц, дома-то. Аица, до этаж. Центральный двух этаж китиму. Жёлтый метро. Двойка, да? Да, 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 да. Низ духьал гуша. Двух этаж кит гуша. Стороны школы. Да, да, да. Не школа, не школа. Отдельно йоал, зи двух этаж ки. Тама. Я, М24, хьани. Хьавола, хьавола, хьарвал. Чепушила, выходи. Не уходит он. Двух этаж чу яр я. А. Со чу вот, второй этаж чу, со. Со доме, вот. Саг выехал. А, хьо хьачуйна, а. А, карту дошан. А, хьажа, ва, я со воши хьо гяду. Со хьо гяду мо, чу варса де хьо. Балкон. Опа, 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 Gangnam Style. О. Ура, пацан. Tamam ya, sordum. Иккет. Хьавола дир шоана, шоана хило туалета, эш гуша, та. Красавчик. Ну, сложно. Ца сложно, ца. Де ца усал. Хол тӀорийза. Вож хьамуч хӀоттаялц. Хьамуч. Теш тӀаводар из. За дом. Укх мотт вица. Укх хьан. О, кого? Во, во, укх чу, укх чу, укх чу. Шортик ваза. Хьасан, Хьасан, хьо хьазар. Лаш, лаш, аккурат. А ши вушан, жизнь яхча цӀи бушан, вай да, право комнате бушан, право бушан, право. Лаш, лаш, лаш. Мол добить. Бля, ещё к третьему. Сбор. Что это? Замес. Да, вот. На таран вожу, вот. А сена два да, удар и орыс. Да. ХӀанз а духаш дий шо, хьалаш а духаш. Уже катка, что он там? ХӀанз а атта йола, Ӏарби, 70 саг ма вац шун, хьачугӀо. Уже 80. 505 я жон сервер. 95. А чё, Андрей? Не, грузится. Чечен Channel обязательно оцените, сейчас после боя. Общались, халат. А, бычара. Ну да. Чуваки есть, да? Ну, полту лапнуть. Асан, с соседнего дома сейчас кидать будет, аккуратно. Всё, второй этаж, топо. А мы чё вообще? Что за, это что такое? Саг вирус ему. О, слушай. Чё ты, целый этаж там, э? Наконец-то. Холтве, учаве, са ушел. Ши ушванш. А чё дол ши ушванш? Холт ваш. Братан, давай, хавай. Бегу. А, вариант я шахата. Ехе нах буса бац. Хахас цолаш. Один. Ничего. Да. Темно вообще. Одиночка доводу. Не, мучалат мухуйчун була. О, место нет. Человек. Да, ну? Чё, место кида. А то я готов. А жалриш? Да. Катка что? БНК, а чё я? Рустам. Готов, а тут, а? Готов, я 608, 688, 45. А, баги мичу. Плюс 840. Хаду. Хаду. Глюк, наверное. А, загрузиться динек. Загрузку от. А? Нагибатор, мышвора. Что да, бля, стой. Хаду, а готов, а то я васу, я вара. Загрузиться. Хаду, а, загрузить. Аре, ну. Да, ну. Ой, со хорош. Я тоже вышел. Ха, дош, а то ещё. Ну, хорошо. Ой, сели, да, ну, говорите. Рустам, ты будешь последний. Последний, а, сато игра. Цхьа хин биеш. Вот востоке. Оттягивайся. Ход сигнал тебе. Арби. Арби. Да, да, уже. Давай, на счёт три. Раз, два. Три. Три, хьамуча хазарса. Раз, два, три. Три, валаш. Ну, хахицимус. Раз, два, третий, три задержка, вот раз. Сам тайрешь. Ну, по-любому, раз, два, валжа, три ханитсич. Не, раз, два, ещё визен, три через пару секунд лежит. А? Ассаламу алейкум. 97. Ва алейкум салам. А, уж шоца ус. Ва алейкум салам. Аби, мучала, а, мучала. Сунгут, шоца ус. Аби. Сейчас я к тебе подойду. Так, обычно вот заряд. А, у мультипауэр. Оба лахташ, хьадома. Да, мультипауэр. А, мультипауэр? Фиан, раз, два. Хостал бир мыла. Три. Да, мол ходишь, нормально ходишь, да. А, зависает, да. Да. Мультипауэр, вот же уса, или хандан, ничего. Мультипауэр, да. Жаркий, вон, ца склад, ну, ца несколько складов, я разные по карте разбросаны здесь, да, по 20. Как они вместе собираются и в одном самолёте вылетают? Ну, вот так же. Ага, хӀанз мишта хов, хӀанз. ХӀанз более аккуратно, ничего так. А, ца хӀанз скачивать, да? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Хьанди, Боги? Да, нормально, удуж. Да, алхьамдулиллахӀ. Со группа не пишу, там ловза пишу. Да, виъ ва тхо пока. Тхо мича дохаш да хой ша, мультипауэре. Са саг вац, Султан. Хьалдохе, мультипауэре, давай, хьалдохе. Мультипауэре хьалдохе, Ӏобохка бу аш хабараш. Хабараш Ӏодохка ду. Аз ба, сейчас дохше, давай, мультипауэре хьаду. Давай, давай, давай. ХӀанз а шо алалда чанди я. ХӀанз Султан, алалда чанди, Султан. Ер хӀанз вести болхунер. А, чанди. Вечера, да. Железо, блядь, поднял, да. Железобетонный чандак я. Ангар Ӏокхувсал дуча, ангар, ангар, ангар. Чави Ӏарби. Валай, валай. Крайний ангар, са кхо сонюй. Хьадас. Блин, дай миники патрон, хьадас. А хьаэца хьайна ераш хьалу. Я, кхы нах ма бий уж тха бараш Ӏобехкаш. Бля. Азат хьисапаш. Саг вийца, да. Крайний, твой ца у. Вайчара саг мича ва, крайний ангар ю? Давай, о. Эй, уж лаьтта, мала ангар крайний, бля. Уж лаьтта, придурок, бля. Хачина, ё. Има хьалаш доацаш, дӀачуваьлар из. А, ер волча, ер да. Патронаш мало вайна, патронаш. Мича да уж? Сам барго? Чувак, ахи, крысён натуральный. Хьалтосали кукурч ва, алло. Так. За забором ва, гон, ва. Чего? Со волча хьадел. Волча тешка тани удаш. Цига ам что далус? Вот урлудица. Да чего да чего лиза? Справа за хосмиш ну куца. Хазу, хазу, хазу. Се, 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 се. Ху, вон, справа, вон, проверим. Ер волча, да, вон, ер волча шо. Ал, сзади палатка волча. О, хочу на, блядь. Хорош. Ши цхьа вар хьо. Хачина, вон. Хачина. Я. Там в центре, а, вот. Дима, семёрка дир. Семёрка, да. Тёмный, да, семёрка. Дир, Хасан. Хьадех кадра, тёмный, семёрка. 90 штук, а. Кизик Хасан. А, рассада, рассада. Жить можно. А точку вызов, бля. Ачко, ачко, гараж ти. Азу, азу, духьал ван, духьал ван. О, о, Реденко, справа вернулся. Ящик шелч. Вот ещё. Справа лахта. Вот на. Ох. Эй, Абду. Жизнь, сейчас, а. Сабараш бергаш бейр, бля, прикинь, чёрташ, блядь. Хьадуш, хьадуш, хьадуш. Султан, шо доагӀаш дий? Ну, на месте, вот. Кхы мала вай царна? Цар кхоьцар вай царна. Сайфул, а вахар мо цо? Хьарду, хьарду, зана дахица. Да второй бронь. Нет, вообще мара вац. Дуа да, дуа. Ну, шо да, бля. Дуа да, дуа. Ераш виъ виций, ва, Арби? Веший ях, дуа да, дуа. А, веший виъ, ой, дуа, дуа, да. А, можем вдвоём против сквадов пойти. Арца Ӏаштус ераш болча. Мы можем у него тёмного спиздить. И уйти вообще. Вообще раз, мух. Я. Вали аьлар сога, тан. Чу вахи? Кхо хӀама дӀакхайса, Ӏовижа аьлар сога. Таш вай, Ахьмад, ну, ну. Куда это? Кхо хӀама дӀакхайса, кхо хӀама. Цхьа хӀама яхац хьона. ХӀама яхац? ХӀама, за четвёртого вообще хӀама яхац, а за третьего, за четвёртого. Бира ухода е. А, ухода, ай, полтора года, хьадеш да, всё, соц да, я. А кхы фу е сона, де вал аббю. А, я думал, на 3 года продлить дийо. А, не, на 3 года, сона там шо хет, это я знаю, путинский такой, это вся хрень. А сертификат я был 19 году, беришта, 450 тысяч долларов. Бля, там шо хет, Хасан, да. Сона хеза хӀама дац, ца биргал витӀа мо вали, сона хеза дац. А, цу, Малгобеке, йо, цхьа проституткан, цхьа Ӏаялаш музди, нахагара по 500 тысяч ахчаш доахаш, короче. Аз, блядь, центр занятости олдани, короче, синтия, са гранта шаьр йохка гишваг яхаш. А, 10 тысяч яхар ди, 10 тысяч яхар ди, ладувгӀа. 10 тысяч яхар ди, путинский яхар. А? Ай, да, бля. Аз отказаться де, вместо этого хьаэцаш уже йоах аз, типа, хӀаьта. Сертификате. А. Из хац. Ну, по-любому, да, или ты хочешь там успеть на уходящий поезд, да? Так, ладувгӀа, из путинский яхар, 19-м году, хоть у тебя четвёртый или пятый доагӀаш дий из? Да. Только первому. Да. Кезин. Цу Чубанга аз дӀаяхар. Так, ну, блядь, ну. А? Фи, я, блядь, А, не, дох, 19-го года, с 19-го года хьабердалли дох. Хоть он третий или четвёртый, да? Да, да. 10 тысяч. А сертификат доагӀа 400 тысяч. Мне там буквально, короче, одной недели не хватило, блядь, 25-е, блядь, декабря 18-го года. А? Из йоагӀа цига яхар, спонсор. Сертификат доагӀа хьона-тӀа. Да, сертификат доагӀа хьона, сона хеза дац вообще сертификат хьадеш. Разработки там думают над этим для демографии, а там да дувцаш. Ну, да, хеза. Къаьра ваккха со цу доагӀа. А ну. Анзор, 300 цун ма ваьвий хьона, ца эгма яйий цун. Кехат чу дӀаштанта аз йоах, 100 тысяч, царна дата деза йоах, 350 хьалу царна. Хьона из доагӀаш дале, 100 тысяч сона дут аз. Тима, бӀаргагой хьона? А, те бухгалтеро хьадуаш йоах кехат чу. Ну, вот сона кхуйба, хьона закона доагӀаш дола хӀама хьадала дезий бухгалтер, бухгалтер де, да. День стреляет. А 100 тысяч дӀаийцай цхьаккха нехана хӀама бац, ахуя гу Анзор, Анзор ца йихи дӀаводе. А, ший хьаийцача, цу тӀера хьаэца ма йоах, цу ший хьадалаш ма хьалц со. Рустама аьннад цунга, хӀама да дац, аьннад, Хьасан, дог ма дохка. ХӀама из де, а сеги лургдола 500. Я, а вуца. Ред ДНК ви, а вуца, Рустам? Ва. Дика си гон. Иштта бой дӀаяьлар, ой, ой, биржи. Удузли уже. Сона тенцаран цхьа бутт дама. Там бета сатя шот бя бол. Аз хьайсий доч ирза ди, Руслан, мавра. Султан, в 2020 году ба, дохка бажа, 2020 году, каце, дӀадохка дарас. Дохка дар, да. Бела, сун бес вообще. Наха дош, хьадеш, ногӀа дац, сун дин дац, я сай бо. Не, загранпаспорт дий, Хасан. Чё, да? Пристрелка слакил. Ай, бля, нахам цу ара дӀауху, стройка дир ду, реально хӀама, блядь. КӀира, шин кӀира, блядь, дӀачубаьле квартира ремонт полностью, Ӏайи под ключ. ДӀаелле 150, блядь, 200 тысяч кисалери цу мо. За границей. Да, бах, Норвегии. Причём они не едут к кому-то там, норвежцам, они едут к нашим ингушам, би вош чарба. Дроп, пул дроп. А, гуси, ну, нет. На 285 пошёл. На 290 дроп пул слева. А, лакхе нах ба шоана. Лакхе шорты ба. На 280. Шелли тахи, тахи. Бакъал бала, дӀатӀахьатта. ДӀатӀахьатта, зайда. Пока точа. Дроп тагион. Муравейник есть. Валла, вуду, да, хьели духьал. Бехкуш, бехкуш. БӀаргвайна хьона. БӀаргвайна хьона. Со волча хьатӀабоагӀа ба шоана, зараш бица ди. Хьайха дроп бе, дядя. Дукха. Яц, яц. Яц, яц. Брат, ту мегияса, ха? Да, ту хабис. Тихо, яц. Прицел дӀа ма яккхалахь, да, ту. Удержи, всё, да, дым, да, дым би. А, Рустам, хьа дӀа я, ати ястен, удержи, тела, хьа дӀа кхийтта и ховду. Ай, из да, из бо. Удержи, тихо, да, тихо. А, елуц сунз дукха. А, да, елуц просто, да, ты уже кнопку удержать, ласт лайн, да, точно, да, кхийтта и ховду. Сразу пӀелг Ӏобоаккх. Атта дала, да, дӀатӀавожа вусти. КӀалва вар хӀанз. Лакх я цхьа прицел. На, поближе. Ух ты. Из хьокх ма баунзар. Да, по касательной. Мичара, грибыч ва? Грибыч ва шоана. Ши ва шоана, грибыч, грибыч ва, ши ва шоана. Ши ва шоана, ши. Погон чо, е. Арби хьона бӀаргагуш. А. Хьона мишта бӀаргагуш. Ар валша цаӀ вож. Камера, камера, вот. Камера? А. Шо долча хьавож ва шоана, арвен грибыч. Слева ши ва шоана, ши, ши, ши. Цхьа гаьна тӀа катра, нюх верс. Справа, цхьа хьавож. Хьа дӀахьежаш, гаьна тӀа катра. Рустам. Мича, справа, слева? Справа, да, да, цига. А, бля, гроза, ера, бля. Ера, да. Ну нахуй, я хочу. Гроза ещё тут, Игорь, бля. Я ух, добрал бы, три стрела на небо. Харца, дӀатӀаетташ ма яц, сразу отвода на таран, бля. Та-та-та-та-та-та-та-та, просто зуб пизда. ДӀатӀаийцар ва, дешта шала ва. А дӀатӀаийцар ва, ма ийцар. Султан. А. Хьалха ве, заграница хьабоах, дӀадаха сай бога, тӀадоагӀа, давай. Желательно Турция или Египет. Не. Ой, ты ведь, Испания, долго бой, бой. Алло, чо, чо, ховлос. Дад лечто, дад дала, цанги, тӀом беца, лечка, лечка, шахи, шахи. Дад во, давай, спиш. Из дӀаваьннад. Абу кӀуфи дӀаваьннад. Прицел жу хьона, 8X, 6X. О, баги иши хьатӀа. Вале. Бензин дац. Ах, мах, мах. Код, да? Ух ты. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум. Нормально, нормально. Раз, два, три, вот, давай. Раз, два, три, Аркуч. Сачми къавалица сабур. Нийсдоал. Нах бу. Зон, зон, фу слушан, зон, фу слушан. Лево, лево. По зоне. Давай, давай. Давай, давай, давай. Дропа отвал, дропа, дропа отвал. Не, вот с домашки отшёл лучше, право. Дропа отвал, дропа, дропа. Давай, давай, давай. Один нахуй, хорош. Не, не, бесполезно. А топчик я. Торчок. Давай, малор ваш, брат, задохни. Цан. Раз, два, три, вот, давай. Так, Султан, савьёх. Так, ка маловец ваш. Маста просто пара нормальный метод, а то условия, то есть все по-разному. Давай лучше то условия. Да, да, в конце сдуй. В конце скоординироваться, да. Аккурат, желтая, стой. Школа есть и общага, что-то слышишь. Да, да ну нахер, а. Руслан, вац, Виктор. Руслан, во. А, во, во. Русланца, Русланца, воля, по-любому, чикачка служу, вон. Даже самолёт через Конце откусил. Я паника, чё, Алтаёл техника. Ша, а то ещё халаш на раз, два, три. А, тхо уже хьаштол, садал дар. Бэби. Сом рус муденти шаг, да. Дар ду. Ар ду уж диви? Да, да, ар ду. Аби ато эгя цар на раз, два, три, саса, шот я. А, ато ила готов. А лучше вообще. Ар ду, держ, на раз, два, три. Ваште да, он держ. Давай. Тимур, мандаринаш хулий Владивосток? Йохкаш яхе. А. Йохкаш ма вочу, любой хӀама. А мичара хьакхоачаш? Разные. Порт. Со всего мира привозят. Есть китайский, есть и абхазский, и аргентинский, и всякие разные. А, уж хулий хьона дагадех. Не, дерриг товар, любой хӀама йолаш вочу. Кӏолди, кӏолд. Разные типы. Домашний кӏолди. Да, кӏолдажам шорта йолча, адыгейский, азербайджанский, любой тайпа кӏолдаж йолча. БӀаьгӀа? А, хӀама кора мегац, вочу яц, хӀамиска. БӀаьгӀа, бӀаьгӀа. Тима, да, приход дахьец будешь, да? Готов-то я и вообще. Не, где я спорю, я Тимур. Давай. Раз, два. Диаспора, йо, уже Тимури, Ӏарби, тоти. А. Тоба. Юртах. Владивостокан дукха ма бий гӀалгӀай чӀоагӀа. Владивостокан кхы йоах город я. Служить дӀа ма вагӀа, ай, йо. Да, я Ингушетия йоахкан, не? Ингушетия йоахкай. Хьозилг, хьозилг ди, хьозилг, хьозилг шура ю укхаза даже. А я Слепцов, йо. Да, да, Слепцов или Троицк санна ца размер. Ишти, Троицк санна. А, Троицк. Сколько там вообще? На, именно Владивосток, да? Ага, ну, город там, город. 1700, наверное, Владивосток. 700 тысяч, да? 700 тысяч, Троицк, мисал, население, 700 тысяч, Троицк, мисал, население. 700 тысяч, мача, миллионники Владивосток, почти миллион, блядь. 4 на 4 квадрата, это согласен. Я, ёк город, да? Это столица Дальнего Востока. Хабаровск, мел город, это столица Дальнего Востока. Владивосток. Ай, хьакхетац, о, яхачо, о, юцу, да, Пекин, Нью-Йорк, цунах яхаш, зангис. Север Малайзии. 73. 73. Сервер 12F073 ру я. Так, вай мишта? Ясная Поляна. Угыз дохе, угыз. Ясная Поляна, дукха ба из чо. А, северный аш локхо, давай северный. Ха. Северный, мы северный. Вай мича долх? Режим хана бош ми вай футбол. Вай царна тӀа дӀавода, царна тоба дийча. Шо Липовке дӀавода. Даже уллакхе, зартарица да, кӀал дохаца, е. Ага, дӀатӀагӀоргда, е. Столбик долаш хоза. Какая ща активитет мы делаем, блин? Настрой, настрой, чё, я, Алис? Цига залутаться да, лакхера. Потому что лезет, да. Доля хич аж долгая, да, я ж был. Кто-то. Ой. Рустам, во, во, во. Давай, во, никаких, а что ты да, цара долхи? Мача, Пятигорске. Любой метте. Сала, таншиндина. Рустам, в любое время проблемы оттянут. Проблемы. Да, бля, Роза хутор дикугеш. Мохтик йолаш ма йий. Роза хутор, да, дохо, Роза хутор. Ну, со склад Роза хутор фи? Красная Поляна. А, ахча дац. Хьасан, ахча чу? Ахча проблема, дац. Хьасан, ахча мишта дувц? Деньги не проблема, э? Их нет. Деньги были, деньги будут, я просто сейчас их нет. Блядь, из войны ещё, вот она, мачада, да, в Пскове, она, начальник уголовного розыска, типа. Фу, аш баьхка, бирж санна, лита, полицейский участок, да, чувелал, да, ишук я. Задержка, задержка, сети, это всё, блядь, я, ну. Сами это обнаружена задержка сети. Мача чу. Вообще, бля. Это-то и есть связь. Северный. Хьаятта юс. А? Я обнаружена задержка сети. Ну, у вас это ты. Блядь, я долбал это ты. Это там всё, ну, нормально вроде. Ну, у тебя магасовские это, у них подразделение. А у нас провинциальный просто. А. Эх, иши. Бака, столица, бля. А это там, масна цайер, бля, бидиш. Отдел дивучий. Бля, буду сам арка саш. X8 ушам, сая хайцу. Услахич. Я щас пингую 200, 200, короче, по возрастающей, понял, короче. 165, да, ну, короче, да, 208, 210, 220, 230 лежит. Хьа хьаэттаве? А, хьийж. Цадал ца хьийж бай хьо ераш, блядь. Ай, бац, эттар из иштта. Ближний бой, ам дикиш, двухстволка, да. Да. Просто вид виса. А. Махана лугу, сади, издави пока разные комнаты не мешает. У севен дича. Да, да, то салбери, да? Чу комнате дӀадолалур ю, чӀоагӀа. Я, со уж нах бушин хьат боажи. Давай, давай. Давай. Гез дац, со уж нах ба хьат боа. Арби. А, всё. Зам дас машинас тӀа бо. Я со ловил ниже старый. Мича пуш, Руслан, примерно? О, сона духьал бухна 240. В доме? Вот арбар грейф сона. Машина хьатӀабаьхкаб. А, с Тимуру. Да, вац, Тимур мича ва. Са хьатӀавена ва. Хьан ма важ ва? А, сабар де, сом Тимур мо. Расслабиться де, важ, млад. Тимур, уз нах бон сона нихи. Машина со цара хьанца. Алдали. Гирзехта мол. Баргишин. Первый, конечно, у нас. Красный дом, ди справа дом. Ага, вы второй этаж. Жёлтый дом, что? Вахам хьакхайти ча. Шлем. Гранат. Вот, вот, по полю. По полям, вот, вот, Руслан. Ама хӀалат, кӀалтӀа яхар мо. Со ван вий? Ван вац. Сбить вел. Эй, интернет, блядь. Сбить. Сбить вел. Тебя подбили, аса. Карта саля, остался, прикинь. Опа. Нагибатор, подожди. Арха сам по поводу. Мо архаса? Хьаса, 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 назад. Мо архаса? Хацун. А, хӀе, хацун, хӀе, архаса ви. А, де, руки герз деча, он суд ба. А, ваш перейти, де, ха, зависнуть, да. Иштта герз детташ воаллар со, архаса хьо яхача. Архаса хьо, ха, арваьле хьачувал. Асан. А. Я тебя ещё раз подниму. Ай, кура их лахту сах хьачувал, хьалгӀутта жа, ау, ау, жу. Ай, аз дет сурус, а, сау су хьан, а. Дар ван юар, нагибатор. Ну. Хьачувал. Со волча хьачувал, бушан. Шиъ ва. Ай, хьадира. Фу йоах, ого, играть, блядь. Ла, ла, мя, заркъа са. Цхьа лакхе вар хӀанз мо. Чо, фу хилар? Руслан. А, хьачукхувл ва. Ши дубла. Что ж ты, Хасан? Вот, смысл. А уже. Я Газпром выплатил Украине, ё. Хорош. Руслан, хьачуяьннай? Хорош. Руслан. Да. Любой лут кулдиша. Тайп-тайпа, а? Газпром выплатил Украине, йоах, 3 миллиарда долларов. Фу долга да? За транзит газа через свою страну. 3 миллиарда долларов просто за транзит. Фу да, хьалаьтта тӀа чакх, к примеру, фире, нефтяной турб. А, да, да. Ахез бюджет. Руслан. Дар доли вай? Алло, алло. А ер нагибатор да вахав? Сом хьати вин виниш шок хож гусар да. Может, вино. Том. Лобич да ви? Том харден, а? Готов. А, саг, готов, а то я. А двух. Безопасность. Северный долх вай. Давай. Машина смотри, загивай. Машина хорош. Руслан. Руслан. Руслан, ю, давай. Иде, да, да, машина, валла машина чу, валла горизонт это. Тимам чу. Машина хьаэц. Тима, хьона курай? А. Вот инго заправка это латтус. Перекрёсток. Перекрёсток. А, нехе да, болики шама шатан ицинзра. Хожа. Мала болик. Болики ма ядар йон. А, да я хла, сани сон. Лутац. Хьажа вац, со сабур ва. Лутац. Лутац, ждите, да. Ресторан, ауа коряс. Давай. Рамзан Султамарадов. Ассалам адин алейкум. Ва алейкум ассалам, Рамзан. Ашо. Чё там, лут дий? Жач хӀама. Ну, Шутер раньше аш бахахал ведро лучше. А транспорт яц, бежать далеко. В принципе, хӀанз да багги лац. Ол ди хамер у нас. Да? Да. Ну, убедил, короче, сега аш вот. Убедила! Ага, да гуа камни. Учитель! Учитель! Учитель. Учитель. Всё, убедила. Бля, мой лут чё? Калаш, калаш, чё, если чё. Если чё надо. Цига вода живет. Так, вот. Коряк ещё. Коряк да куги. Нет, подземки лучше, я лучше. Да, да, да. Давай-ка я сразу к нему поеду. А чё? А чё? Ближний подзем, да? Моцик волча Ӏокхесар хьо вий? А? Моцик волча. Это есть хорошо. Фу хиннад шоай? Баю, баю. Фу хиннад вай, фу хиннад вай? Прям чам бош лучше суге. Зона хапаьчу со улио. Хьо хоза дирус там. Веселье приносит и тут бодрящ. Праздник какой? Дали дохуй. Дали дохуй, да. Дали дохуй, да. Ген, ген, ничего не дохуй. Патронташ или? Да. Тёмный машина ю. Я, дол стерон то и къас. Хьажал, аз метка оттаьча мотоцикл ю, примерно. Да, а вот, да вот всё, вот. Мотоцикл ю, ладно. Лавес, лавес. Я подброшу. А ехай, ехай. Далеко ехай. Валла, хӀара вал, хӀара вал. Ела, метки хи вахтус, ела. А, унс доху. ВагӀац. А, гӀаттуха, яц. Трёхколёсный, ё. Полный привод, да? Едем, едем, едем. Надо края. А гӀуз ваха, ай чарик та нормально поворот хье. Нормально сейчас? Нормально. Саг бучуц ви? Давай. Да, ба, был уже. Заигрались. Тима, положение, а? В центре зоны. Ты, Дима, как там обстановка? Как там? Обстановка, Напрягающая меня обстановка, да? Ай, блядь, ну что? Ну что, хьар хьажа, хьар хьажа. Да. Давай, вот всё. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Давайте, даю хас. Давайте, ассаламу алейкум. Давай, алейкум салам.